ayam ko, Mak. Potong tahu lah, 5 tahun nak makan mie ayam lah. Ini parah ni. Habis tu awak jua ayam Mak Kuncir tu kan ado nan limo ikua tu, sakik-sakik tangguang kan. Jan kami ayam bakso awak bali. Ni apa ya lah, lamo-lamo lah, sikit tambah aja lah, Mak. Mak Kuncir tu banyak pitih lah. Di pitih banyak ado ayam, bisuak ka dijua ayam Mak Kuncir banyak lagi, sikit-sikit tangguang banyak ni, nah. Dah bayar juga lah. Lamo-lamo lah sikit. Mak yang bayar tadi. Tapi ni kan bayar tadi. Amak ajak traktir kamari mah. Mak tahu, Amak lah pitih dah. Tahu dah. Apa dekor kalau kan nak bayar tadi. Eh, tak tahu dah. Nah, dah tu. Mak Kuncir kiro yang bayar. Bayar lah. 3.000 gitu ya, Mak lah ya. Tu Mak lah cocok kan jadi ni. Ah, makan bakso tu diajak bisuak. Ati kemana Mak dan Nindi? Tadi Nindi ka bayar. Tu Amak bayar. Patang Nindi kan manjua kambiang nak. Pak ada Amak jua kambiang 1.000. Iyo, tapi patang manjua kambiang ka Mak, Mak utang lo lu. Itu mah kau jua kambiang kan, kambiang-kambiang sakik dijual, murah tu. Amak mambali kambiang urang, pandai lo bautang, dak lo mambayar urang mie ayam doh. Bisuak lah kalua gaji 16, Mak suruah bayar. Lah pulang lah, kalau mau aku tautang lah mie ayam apak.